Kardom, pini media kedo Inglong Mekar Pus, nai do kardom pilo. Pen aro along kevang pini bangthe bangding hel Meghalaya para. Aro ihut banghini Assam para ta along hakhi bari angdun bang do, alangli do bahut kardom. Pen pini along kali KTFA pen All KTA Cultural Society abang alangli bangthe asem, bangthe hel ajo, Meghalaya bangthe hel ajo, bangthe asem kabone pon, ba kapacho pon, ba form kakuri pon aron poke Meghalaya along chok chokche development dot dode alangli methang bangthe asem ta pachelangdun tol badi aphansi kali aron po than ponlo, pachini ponlo, aro la along pini kali than badi ateng ke President ke Mister Rohim Timung, aro Vice President ke Tutul Phangcho, aro Vice President ihut dolang Mister Dihon Rongpi, General Secretary Pilatus Ronghang, Assistant Secretary Kujin Kleng, aro Assistant Secretary Mister Lot Rongpi, Lot Singh Rongpi, lami helsi dolo, kamprik kamprik aro dolang, bang 18 do. 18 members do, lami hel 18 members hel ajo kali totally pini adeng para ke mane entrust dolo, je alangli me-at si kipon-i pusi. Karbi aphan, aro Karbi abangthe, hala Meghalaya along ta, jenike bang Assam hel badi, ba kamprik kamprik aside arleng hel bangthe, rongthe, recho, ladi alang pangsem sisi bangthe asem pusi komat. Laba bangthe asem pusi pangsem pon-i advance kedam badi, hala DC mane kali akha kurilo je Meghalaya bangthe asem ta pini kali. Alangli amok than badi KTFA pen All KTA Cultural Society alangli kapangrum pon, me-at si kipon-i ba pacho pon-i pusi la akha kurilo. Lasi pini ngersi ke la-an si kali alangli cham pido, kakot isla alangli pido, ba kakot potro alangli pido, pen alangli pini para alangli me-at si kipon-i pusi akha kurilo. Kardom. To kardom media aphanta pini, lasi KTFA para kali tram si ba pini alangli ding para kali uphang libatlo. La Meghalaya bangthe asem pini aling pachip ponlo, lasi libang ni astem alongsi kepon kevang pu aphan libatlo, lasi neke General Secretary la Meghalaya bangthe asem along. Te lapu apotsi ba pini kali lapu asem kapasem lapen kebi kebat ke kali ke ba Meghalaya a-Karbi ahut mayit kedo along ba meso sarki aphan lapen kali keron lapen kapachip pon-i ke lapu asem along par keron aphan ke akimi aphan mane ji aniyam dam tame manta aporong phi phu para kebi kebat aron niyom niti pachingbo longle aphan kali kelang kebi aphansi lapu asem kali pasemlo. Lasi ba monon pra mojut je ho ba jit aniyam jit warda manta niyom niti lamlun hok lapen salkam hok bipun rupchap hok ovit meso pachingbo longle aphan ba porong niyom niti aban kapachip long aphan pado aphansi lapu aphan lapen pur jeng aphan pame pado aphan si kapachip pon-i asem si li pasemlo, si ne akha dolo, ba pini reng para, ba lasi ba lapu asem so along misal kimi at ki chiron pon do, lapen niyom niti pachingbo longle pen aphan, lapen kapame chotchot aphan keron pon aphan si li chethan chipu pon. Lapu aphansi lapu asem si li pasemlo. Kardom. Tode pongker asai para ke hote pinang. Alang jo ma. Alang kapu sele. Ma nang, ha? Ha? Oi. Oi, oi. An alam ni kachingthur pon-e ba duar kachipon-e alam apotsi. Pini nangli along oi, anyong kan tanam pi tunjung. Meghalaya along oi, anyong bang kata ampun an eh. Kintu ili Karbi jeneka jati, ili kachingthur pon ba duar kachipon-e laga, ane poke amon nangli kachipon di karai Karbi alam poke nangli akan si, ipon si than pon tau, pinhum pon tau. Manta pini ili Karbi hoi, jati kachingthur pon aphan, ili jat ko kachingthur pon aphan ke, mo nangli kipu badi ne, nangli amen, ihut, ihut, ihut amen chi-er ne. Anpara ke ithi the ba kire, ako ke porta porta ke pura pin la dun han. Le, aphu aphan lagi, ene, nangli porta porta ko ke, ini, bang, teman ini, isi, lagi, tidak, kita ni, porta porta ko dun, ne, porta si nangli. Kali kecil lagi, itu sini ke, angkat jalan, ke, lagi kecil lagi. Gotike hon, ne, labang kolong kipu dai ko ke, je, Morang Neme, anang jo, jitu isi endo, ekdom best, ani kipu ke. Aru lapen, ani hu, ang kimang dam ipu ke, palacha, agak ra, palacha bang ajo, nangli secretary ba president nangli si entene la anjing dia. Holong darling semane non ke pas ko thanks ke bang ke. Oh. To nang chun dalo palacha para president secretary ke hala kane pu pudok. Aha. Ipu hada ma ho. Ipu hada. Ingjal ma, ingjal para bina ma. Ingjal para bina ma bo. Bergut perwang bang do bang the. To. Berguri bang thepo porsi puima. Ne bang ther, le bang ther nang peni, secretary ta bang ther nang peni. Kathar, Kathar assistant milim na ho. Kathar ke to diro, ala bang ka assistant milim. Ili mate member tu nang he. Oh, member ke assistant secretary ho. To, kali, kali, kali. To, president, president chip chung he, nangli si party do, kuntu nangli ke arjang he. Nangli ke president, president chip chung. President, oh, king. Aka hana president ni. Holong kedo bodi arleng ne bingso nangli tha to umsing arleng bim nang to. Nang president bim nang to ka, manang president ni manang. Ni secretary, hala mo alang pu bodi hai. President ke di pinot, secretary ke la pinot pu bodi do. Lamjit party ro munjur ro ma la ne la chairman party munjur ne la munjur ro ne. Karena juga. Ro ne la bapor rung e nangli tene me bo, tene na kene rung paru pachirung bo. Kene chairman ke palacha para bim nang, secretary ke Umrang para bim nang, po lampo pudo. Po lima. Non la bangso phel tenang ke ai kalau pa yeto. Oh. Para ke. Ahem pukang bedet prasi non hala rong honap ke melo. Rong honap ke non hem pukang bedet prasi. Telephone pen kecil ke manchi ada yang prasi. Hem pukang. Am non ke man tabi so bui det ne na. Next time kilo, kilo tadi me ye. Hem pukang ke ba karun ta jong ba ki-e dam se. Oh, he. Lang, lang ke. To, tene, hane, nangli pupo, non na khap so ke, laga lang, laga lang, laga lang, tapi tidungom non hala, pongker A, pongker B agatang, ya silo, lata biso, alang thata ni hal pulo. Kedam kevang, kedam kevang pulo, problem pada dolo si pulo. Kecheng, first kecheng ko, first. Okay, first kecheng ko, dan nangli kecheng, bang kema. Rurut ki hongi, rista rista lo lo dolang, aling mar. Lasi president ke palacha abang hepo amen, manda katiki ke hapa pot sinchok ni. Aro lapra ke, aro kene, secretary ke hala, kene Umrang bang the alang ke alang thang si klem dong ni, nangli pot dikri ari si ngol kai di nangli do dang kene. Yo, delo. Yo, delo. Ha? Itu president, president ke la palacha ho. Oh, palacha. Palacha ke Ruhin. Ruhin si dopo. Ruhin si kene dopo. Kene i president dopo. Mana katki kena ki hong ba he. Hei, bolo hal ke, kini hal pun hal ke. Ai, ni sulo kai mandan kau ni. Oh, Ruhin, oh, Ruhin ni thong hai, Ruhin Timung. Ruhin Timung. Arah lagi pila, kene, non karo secretary boyok dam pulo, kene general secretary ke, hala, kene i, ne sopo po, Pilatus po. Pilatus, Ronghang. Non ke Vice President ke to abdali thor hoi te to proposal ke. Vice President. Ota ke tu Kilong Kupra na. Ala tutu. Oh, Vice President. To tutu nang mensi pilak lo mama. Alang nang nusi, nang nu mensi pihong he. Mata nang mensi nang hit kihong bok. To nang nu ko men kene yang potang. Nang secretary nang men peno. Vice hall kini. Vice kini. Tutul. Tutul Phangcho. Di Babu di. Vice President, oh, Working President. Vice President bang ini kita. Vice President, Working President, sebab Vice President bang ini pinang ter pipha nang. Vice President aro hut pi nang ngote. Ala bawa. Umta helpra. Umta Saipra. Tolong dari ini pistang, upai nai. Umta Saipra no. Vice President ihut. Umta, tang po tang. Amen. Halo sang po. Umta po tang, President po. Kene po bang the pamen. Oh, po tang Umta, Umta. Umta, Umta, Umta bang the ke kene, Dihon Rongpi. Dihon Rongpi, Dihon Rongpi. Dihon, DIHON Rongpi. Vice President. Vice President nai na pilo de. Vice President to one. Dihon di. One aro two di Umta. Dihon Rongpi. Dihon Rongpi. To non ke Working President. President man something na Working President ka lo. Working President po ke alang ke ha sal kam ke long kilang di badi aphan to. Kene ba hala kene along kene non badi election kiba kibi di hantan apa kene mar halu ini di. Working President ke nang to. Nang ne tamelo. Assistant Secretary ada di sana. Oh, Secretary ke lalo, Assistant Secretary la pino. Oh, long. Ne. Korpiang. Korpiang. Aro along, marme pra hut bak duni tene marme ke bak ke man man kenjong. Ada bak ke man man kenang. Bang thepo hemarling kampri tong pi ne semen tebak kota, suko kota ne. Yo, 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 bang thepo hemarling. Yo, marme along ke yo. Kuswai, Hakel. Kuswai lagi no. Assistant Secretary. Assistant Secretary. Are bang thepo mensi bihong bo le bo ma bang thepo arni ta, bang thepo arni ta melo lake. Alang Longsan Mensan ta melo. Te Kujin, Kujin pulo halai Kujin. Oh, Kujin, Kujin Keleng. Kujin Keleng. Alma para te kukulan, kukulan. Assistant pon Ambirao do. Oh, la halong secretary lang ane. Dei, working president pon ane pot sala ekelo lang di, ala vice president. Dei, banghini assistant secretary, banghini do ye. Assistant secretary ahut ke along ala kane Berguri pino. Berguri, Lot po pino, Lot. Lot po, Lot demi. Alang ta la Longsan Arleng ke. Longsan Arleng ke mi, secretary ke ho. Mi, assistant ke mi. Main kumar si upe, main market teh, upe teh titi. Publicity secretary. Publicity bota lagi, nangli akam dolo tena thalba ngirsa kam di, publicity secretary ke hala Berguri para, kene tepan kaon aro hana para tino. Rohana Saipara ke Rohon Arsaipara ho. Mahala kene. Oh, lama. Publicity. Art and culture selang ini. Art and culture si thabo. Organizing. Art and culture vibhag bona ke. Hala Kongker aga si komchet lang to. Kongker aga komchet lang, alo pura na haba palo. Nanglo hu nang kachelo ni kman badi. Hala lo badi. Ta, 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 men. Oh, Kongker B nani di. Oh, Kongker. Hai. Kongker C. Oh, Kongker B. Oh, Kongker B, Kongker B, Kongker B. Kongker B, Kongker B, Kongker B, Kongker B, Kongker B dei. Hala Biting, Biting Rongpi. Biting Rongpi. Chandra Rongpi. To, nang dolo nang sini to. Nangli kaba hania bilo dei, Kongker aga ho. Abe gurnia wa udo lagi. Ha? Art and culture ke lagi. Chandra Rongpi. Yo ke hala pitang ho. Yo mane alar ka bang baro. Unche ni. Chandra Rongpi. Chandra Rongpi. Henge. To. To, to, Chandra Rongpi na ho, hala bapot. Itu. Biting Kothai. Biting Kothai Chandra. Chandra bo Biting Kothai. To. Nangli kaba hini lo, Burni along bahani pila gela. Sivangi. Ronghana along ha. Chandra ajon to lo. Along. Chandra ke? Along ke nang Kathar, Chandra, Kathar nang Chandra bahani men chilong. Ke ajon ke Chandra ke? Ha. Kathar, Kathar nangli bahani chilong ke ho. Leba area. Dalam hal ini kilometer 3. Organizing. Organizing secretary. Organizing secretary ke iso akor komat ke hol lagi alang si organize jongsi pon be pon si. Organizing secretary ke hotin sani lo kata sore ko. Makanya lagi sport kita lagi lalu mo san san ma ye. Berguri pren ho ma hima. Oh, lo pren no. Aro mera prata eno, unta pra eno, impur jang. Nani, no. Kotang gitu lo? Oh, kardom. Nangli Inglongme Karpus media bai kecheng kene kardom pidip kono. Lasi mini Assam aga badi, non Kamrup district badi jitu Karbi bangthe asem, anali ke bangsen tanglo, ar bangal sedamo, labang aphuthak badi si hole Meghalaya aga ta, anali Meghalaya district aga ta, anali Karbi bangthe asem, mini aling bangsen tanglo lasi, halita Kamrup pura ta, anali labang asem pangsem kechedun. Ada bahut ning sampono. Aro anali kevang jong adin marlung adine Karbi po aphan. Jiman khini anali Karbi along bi pun ruk chak jiman khini bangthe katiki lage kitung pon lage asan anali do lasi lamehel. Ne ane tiki ne kapadam ayo. Kali Kamrup district brata nangli bor-e pidunlo, aro bor bidhi sireta jiman ke-un hal ta pidunne, aro labadi chilo ne Kamrup pen Meghalaya pen chilo ne tadi labang Karbi pango ne kedam lage aphan chithan chipune jodi chingsam tang ne meye, aro si ili Karbi puta chingthur si dame si da aphala yo puta ne aphan.